wakt'awapxarakitän, ukhamarujamaw phuqt'apxaraki, niyawa maymay fraternidadpanakas wakt'ayasxapxaraki, niyamas wal uñt'ata los Mineritos Leroleros, jaypanakas walipuniw hasta wakt'ayasipxaraki, arumay uruy hasta wakt'ayasipxi, aka teleférico, wila teleférico ki jay uksa tuqina, yatiqt'awinakampi, hasta markachirinakas uk uñtir sarantapxarakchini jilata kullaka. Ukhamasti, jay uksa tuqitsa qhanañcht'asinipkaraki. Chukucha aruskipt'añäni, jilata Ino, jupax purt'anipuni aksa tuqiru, kunayman tuqinakata arst'iri, ¿no? Amuyt'iri, jupampiw aruskipt'añäni. Jilata Ino, kamisaki, aski jayp'ukipanaya. Waliki jilata Freddy, jumatakisa ukhamaraki aski jayp'ukipsa, ukhamaraki kullaka Nancy, jallallt'añäni aksa Radio San Gabriel tuqutpacha, también jilatas kullakanakas khitinakatixa khaysa ayllus, markas uksa tuqunakan qamasipki jichhürunakay hasta, simillanakwa yasta ajllkapach wakichaykappachawa, ¿no? Yasta, ya junio, julio, agosto, septiembre yasta sataqalltxakiniw, ¿no? Entonces, yasta vanonak k'upkapchi ukhamawa. Hay veces camponakan janiwa tiempoxa utjirjamäkiti jilata Freddy, entonces, uka tuqutwa aksata jallallt'ata khaysa comunidad indígena originaria Payamaya uka tuquru quizás mäk'a, janiwa yasta jan tiemponi puriñjamäxiti. Armarpätakixiw yasta sata ursar cosechar ukham puritakixiwa jilata Freddy. No, jay ukay, ¿no? Kunatixa niyawa provincia tuqinakanxa khunu, ¿no? Khunxatt'anispasti, sasina. Jay uka suyasipkaraki, kunatixa, kunawsati khunxat ukax lik'inchawayiw uraqiru, yasta Pachamamar, jay ukhamat jupanaka yasta uraqsa unuqtayxapxi, jay ukhamata satt'añataki, ¿no? Ña willka kuti yasta sistanwa phaxsinqaraktan jilat kullakanaka. Aksa tuqita, a ver, provincia tuqinakan jay ukay, ¿no? Yapumpi, uywampi, uywampi, yapumpi, sapürus jay ukampi sarnaqt'atakiwa. Jichhaxa umax munasirak, jan umax utjixa yasta llakisxaraktan. Sin purxixa llakisxaraktan. Jay ukaw, ¿no? Yasta kunatixa manq'as jan utjix uywanakatakix llakimpiki sarnaqaraktan. Kunatixa uywaxa suma manq't'ataxa, yasta ch'ullqhint'asiraki, jay ukhamarjamaw chanirux alqt'ataraki jilata Ino provincia tuqinakana. Ukhamawa jilata Freddy, ukat hay veces, janiwa, kunampis conformastanti, sañamaxa, ya, yasta sinti jallxipanxi, yasta sisxaraktan sinti jallxi, yasta apjt'añapax. Jan jallxix yasta umax wañaqawayxaraki. Ukhamawa hay veces, mäk'a, janiwa kunampisa mäk'a sum yaqt'asiritant, pero yasta ukhamar jakasir jichhütanay, ¿no? Jilata Freddy, entonces aka tuqunxa mayormente umanakaxa wañaratakiwa, khaysa provincia Camacho, khaysa provincia Los Andes, khaysa khurpacha aka Pucaranitu uka mitsuñ pata pampanakan janiwa mayormente uma utjiti, ¿no? No sé kunat wañthapchi, pero mira, jichharawa juliunkasktan. Julio, agosto, septiembre, sinaw jallu qalltasksina. Entonces, uka tuqun mayormente mäk'a llakikjamakiwa, también ratukirakiw wañarawixaraki, parece que uraqixa mayja, wali saxjamakixiwa mayjaxa, y hasta may jallunti, hasta uma chaqarawixikiwa jilata Freddy, entonces uka tuqunakan mäk'a, ukatwa hay veces mäk'a wali llakisita también, janiwa mäk'a yanapt'anakas municipio uka tuqunakat utjiti, ni gobernación uksata, ni aka Estado boliviano uka tuquts mayormente, janiwa yanapt'anak utjiti aka uma wañaqaw tuqunakatsa, ni aka alimentación de nuestros ganados uksanakatsa, hay veces también jichhüru mayormente aka combustible uka tuqumpi janipi suma cebadanakas yapuchatäxiti, jani suma ch'uqis yapuchatäxiti, ¿no? Entonces, uka tuqunxa mäk'a wali uñatatatakikixiwa khaysa producto uka tuqunxa campo tuqunakanxa jilata Freddy. Entonces, ukatawa quizás hay veces mäk'a wali llakisïwis utji, porque janiw mayormente mäk'a manq'anakas utjit animaltaki, jiwasatakis ukhamarak. Entonces, wali escasiyatjamakiw uñjastan jilata Freddy. Entonces, wali llakiskañaw, ojalá jilatas honorables alcaldes municipales, ukhamaraki gobernaciones, ukanakasti por lo menos, pues, jilanakapat, kullakanakapat amtat'asin mä ayuda humanitaria, jupanakaxa khaysa anqa tuqunakats mayt'apchispa utjiwa ayudas internacionales uksanakan, porque jupanakaxa son autoridades electos, jupanakax sarnaqapxaspawa. O mayiwinaksa mayipxarakispawa, ¿no? Entonces, mayormente aka Ministerio de Defensa, uka tuqunsa, janiwa mayormente yanapt'äwi utjiti. Entonces, como maka wali llakisiñjama, pero kamacharakiñäni hasta jiwasax ch'urkisirjichütanay uka tuquna, ¿no? Entonces, ukhamarjam, jilat kullakanaka, quizás mak'a pacienciampi qamart'akiñäni, sasina jilata Freddy. No, kullaka Nancy, ¿no? Jilata Ino, kunatï jichhürunakan jay ukay, ¿no? Provincia tuqinakanxa. Akhaman t'aqhisiwimpix sarantapxiya jilïr jilat kullakanaka. Kunatï wayn tawaqunakaxa, ya está. Yaqha markanakar irnaqäwinaka thaqkäwiwaya sarant'awayxapxi, kunatï akham umax jan utjiti, ¿no? Yapunakas isk'akix yaqhip tuqinakanxa, ya está. Jay ukatwa migración, jay uka utji jilat kullakanaka. Jay uksa tuqitxa gobierno uksankirinakas yanapt'apxaspa, askinjama, mä producción ukas utjaspa, jan ukax uywaxa askinjama, uywañataki, kunatixa, técnicos jupanakas sapxiwa, juk'a umampixa, aka uywa manq'axa achuyañaw sapxi, ¿no? Jay ukhamarjam uñakipt'asin yanapt'äwinakas utjaspa, askirakispaw. Chakhama yas kawkhantixa provincia tuqinakanxa umax jan utjchixa, phuch'unaks allirapxaspa, ¿no? Umax utjañapataki. Ukhamata yanapt'atäsparak, chax. Jallux wali purxatawayix, jay ukat cosecha de agua. Jay ukat uñakipt'asin yanapt'apxarakispa, ukhamat jupanakaxa aka umxa tantasiñasipxañapataki, kunatix jani uma utji, qhich'añataki, yapunakaru, askinjama sarant'apxañapataki. Pero ukax janiw ancha utjkit, waynunakax jay ukhamarjamatawa sarant'awayxapxi yaqha markanakarux jilata Ino, kunatixa ukhama yanapt'äwinakax jan utjkit, jan ukax janiwa amuyt'irinakaxa utjarakiti, ¿no? Yanapt'äwimpi sarantapxañapataki provincia tuqinakan jilata Ino. Ukhamawa jilata Freddy, mayormente mä costumbre culturjamawa jikxatxtanxa. Nayrjapacha aka época colonial, republicano ukhanxa. Por ejemplo, mayormente jiwasanaka, wawanakasaxa, mayormente hasta bachiller tukuytanxa, pero janipi apsusiñ título de bachiller puyirxayasnati, ¿no? Mä kimsa mar, pusi mar tardxayasna. Ukatxa, y hasta uka kimsa mar, pusi maranxa, hermano, hay veces parejas katusitax, wawanixtan, y hasta irnaqäwir sarxañaki, y hasta qullqi taqañjamakixänaw, ¿no? Entonces, uka cultura, costumbre yatintan jichhüruxa, akham waynanaka, y hasta mä waynaptapxi, y hasta área rural tuqutxa, y hasta ciudad uñkatañtakixiwa, ¿no? Porque janiwa, hay veces kunamat sayätaxa, suma irnaqäwi utjita ni producción, también mayormente ni aka ganadería, uka tuqu sum uywasiñjamäxarakit, wa, porque waljanixtanwa, wawanaka, allchhinaka, waljanixtanpi kullakanakasa, entonces, también uraqinakasa wali jisk'ar t'aqatatakixiwa, ¿no? Utjirikis, entonces, uka tuqunwa mayormente jichhürunakaxa, jakasxtanxa, ya está campo ciudad, ciudad el campo. Ukhamaki jakasxtana, ¿no? Entonces, ukatwa kunamati sayätaxa jilata Freddy, mayormente t'aqhisipxiwa jiwasana tatanakasa, mamanakasa, awichanaka. Porque mayormente jupanakaxa, janipi aka Chukiyawu markaruxa jutaña munipkiti, ¿no? Ya está, mayur qamartkapxi, payur qamartkapxi, ya está, uywaw, ya está, llakisxapxiwa, ¿no? Entonces, jupanakaxa, ya está, amartelumpikis mak usuntirjamakayxapxiwa, entonces. Uka tuqunwa jupanakaxa mayormente aka ñanqhachawxa, por ejemplo, aka Pacha tuqutsa, aka gobiernonak tuqutsa, jupanakax mayormente katuqapxi. No importa aka la Chukiyawu markan mas sapür irnaqatas mak pan de cada día apasitawa, ¿no? Entonces, pero aka campo tuqunakan mayormente janiwa uka yanapt'äwi utjiti, ¿no? Mayormente primero, por ejemplo, nayra gestionanakanxa utjanpi, decir, ayudas humanitarias kaya defensoría, perdón, defensa civil, uka tuquta Ministerio de Defensa, uksanakat yanapt'apxän, hay veces utjänwa tractores, thakhinak jist'atañataki, utjänwa tractores, como kunamati sayätax reservorio de agua, como qutañanak allitañatak, jichhürunakax janiwa uka yanapäwinaka utjiti, aka municipio tuqunakans también, por ejemplo, utjiwa equipamiento, jupanakan utjiwa retroexcavadora, utjiwa orugas también, akham phuch'unak alliñataki, pero kamsapxis uka jilatas del municipio, sapxiwa jupanakaxa ya está diésel jan utjiti, ya está, qullqi jan diéselatak utjiti. Hay veces, jilata Freddy, jiwasanxa, campunxa, yasta yapump, uywamp, uk alxt'asit sarnaqatakirakïchixay, sino janixay jiwasan utjchitutix, hay veces ukatwa, jani, por ejemplo, yasta akhama, kutapisiñjamäxis diéselatakis, entonces jichhürunakanxa, yasta ukhamakiw uñch'ukutaxa, qhipa, hay veces utjarakiwa aka aguas potables, uka tuqunakan reservorionakanxa, mä wañchutakiwa, porque lupiwa sintipnixaraki jilata Freddy, janiwa, y hasta mä k'umanakax aguantxiti, ¿no? Mayormente khaysa provincia Aroma uka tuqun, mayormente además, laq'ax, o sea, uraqixa saxaya. Saxakixi. ¿No? Entonces, ukatwa jupax uksa tuqun churix, ¿no? Saxaki ukat yasta jallunti, kuna umanaks allitayapti, ukat yasta mä semanat, pä semanat yasta wañantawayxikiwa, ¿no? Entonces, ukatwa quizás mayormente uka tuqunakanxa irnaqatan primer pacha aka gestión, por ejemplo, utjänwa aka Ministerio de Desarrollo Rural de Tierras uka tuqunxa MIAGUA, ¿no? Uka tuqunxa utjänwa mä dirección también, dirección de pozos, ukanakaxa, perforación de pozos, allintapxän, pero jichhürunakax janiwa mayormente irnaqatäxiti, ¿no? Nanaka, por ejemplo, aka comunidad indígena originaria Payamay uka tuqunxa 2018, por ejemplo, nanakanxa utjañapänwa riego, pero por mediante una perforación de pozo. Entonces, gobierno mistsuwix, jilata Evo, ukatxa ya hasta jichhakama jani amtataxiti, ¿no? Entonces, mayormente ukanakanwa wali aynacht'at uñjasitax, entonces, jichhürunakas kunamti sayataxa, y hasta hay veces phuch'unak allsut, phuch'unakas wañarxaki, hasta manqhakam allintañ, wali ch'amatukuwikiwa jilata Freddy, kullaka Nancy, uka tuquna, entonces, ukatwa quizás amuyt'añaspa jichhürunakanxa, kunamarjamas sarantsna, kunasa, tema producción económica, social, kunamarjamasa jiwasaxa, por lo menos independientemente apnaqas nuestra economía, comunidadanakan, ayllunakan, jan uka municipionanakan, cantonanakan, jichhüruxa ukaw uñatatañaspa jilata Freddy, jichhüruxa también, por ejemplo, utjiwa mä jilata bachiller mistsuxa, ya tituloniw mistxaxa, entonces, jupanakax jilatanakaxa, ya tienen esa oportunidad de ingresar mayormente a las universidades o ser técnicos medios, entonces, uka jilat kullakanakaxa mayormente janipï armasiñapati khaysa área rural uka tuquna, ¿no? Pero jichhürunakaxa mayormente ya hasta mä k'a kuna técnico medioxis o académicoxis ya hasta traje corbata añuntsipyastni aymarsa arsuñatxa munxapxasmacharakit jichhüru wawanaka ukhamamakïxiwa, ukatwa sata jichhüruxa ya es una discusión ideológica, una pelea ideológica, porque hay veces aka educación tuqunxa, por ejemplo, también más colonialismo, khaysa Europa apanit uka anqax markanak yatichäwik yatichxistux, entonces, jichhüruxa wawanakasa ya hasta sisxa, "Papá, no es así, esto es así", ya hasta ukanwa mä k'a lucha ideológica que, ¿no? Janiwa mayormente ancha utjiti lucha de clases, sino lucha ideológica mayormente wawanaksampi, awkimpi, ya jichhürunakax sapxi, ya hasta, janiw ukhamäkita, ya hasta, akhamañapaw, ya hasta, jumanakax janiw yatkaptat, nanakaw profesionalapta. Entonces, uka tuqunwa mayormente irnaqaña en tema de la descolonización, saräwisaru amtasa, thakhisar sarnaqäwisaru. También aplaudimos el tema del académico, también jupanakax aka profesional, uka tuqunaka mayormente también jupanakanxa yatxatt'atlachixa mayormente teórico. Pero akham jach'atat jilat kullakanakaxa también yatxatt'atarakixa práctica, thakhisaräwi, la vida, realidad, kunam. Entonces, jiwasatixa wawanakampi, awkinakamp, taykanakap sum parlt'apxsnaxa, aka markxa khuspïrpxsnaxa, jilata Freddy, kullaka Nancy. Hermano, hay algo también que me llama poderosamente la atención, y usted decía que lamentablemente no hay jóvenes que ya han ido migrando a las ciudades, a otros países también, hermano. Por ejemplo, en el municipio de Payamaya, ¿no? Usted tal vez ha podido conocer si ha habido esa gran migración, tal vez de los jóvenes, algunos que ya terminan sus estudios y, bueno, quieren superarse más y se vienen a las ciudades, ¿no? A las universidades. ¿Vuelven, no vuelven al municipio o es que en realidad ya toman otros rumbos, hermano? A ver, en ese marco, el municipio Umala, por ejemplo, mi comunidad originaria, mayormente ya nuestros papás nomás están, tíos, tías. Mayormente también, hay veces en área rural la educación es pésima también. Hay algunos hermanos todavía ni siquiera han salido promoción, se vienen hasta la ciudad, porque también ya radican sus hermanos, jilatanak, kullakanakpa akan qamxi aka La Paz markan, ukat jutxapxakirakiwa, ¿no? Entonces, mayormente, pero nosotros, por ejemplo, allá en mi comunidad indígena originaria Payamaya, de nosotros es la ciudad el campo, el campo es la ciudad. Janiw nanakaxa, hay veces jaqip comunidadanakan sapxiw, uka jilata ya sarxchixay, ya uraqitxa ya no khurpayxañaw. Janiw nanakan uka utjiti mayormente, nanakanxa utjiwa jilatas residentes, ukatwa hay veces jupanakaxa, normalmente jupanakax usos y costumbres phuqhapxipï, ¿no? Akhama mallkunak lurancha, ukuna campeonatonak auspician, fiestanak pasaña, ukanxa, por ejemplo, jilatas residentes, usos y costumbres de la comunidad, jupanakaxa siguiw sarantasipki, ¿no? Pero mayormente nanakaxa aka comunidad Payamaya uka tuqunxa jach'añchatawa, aka jilatas profesionales, académicos, mistsupan jupanakaxa, pero mantanxap kutt'anipan. Kutt'anipan. ¿No? Claro, jupanakanxa, por ejemplo, utjiwa uraqinakaxa, tatanakpan, mamanakpan, quizás chhaqchu tatap mamapasa, pero jupanakan uraqinakpaxa pachpapi, ukankaski, ¿no? Comunidadaxa uñjaski por mediante su autoridad, ukat kutt'anxapxixa, entonces jupanakarux uñst'atäxarakipï, hay veces janis uñt'asxapxi, pero ya está, akaw tataman uraqipan, entonces jumanakaxa jach'añchasipxam kunamatix tatama mamaxa, akan mä comunario satächixa, ¿no? Entonces, ukatwa, hay veces aka Payamaya markanxa janiwa armatäkiti la identidad. Hay veces yaqha tuqunakan jilata wawanaka jutxapxi akar profesional, mistxap, ukanakaxa también, jaqipanakaxa ya está, ni aymar arsuñ puyrxapxiti, sino ya está jupanaka corbata uñt'asipxi, entonces ya está mestizo, criollo, jupanakaxa chhaqhayañ munxapxakirakiwa aka identidad tuqu, pero uka tuqunxa mayormente identidad, jilata Freddy, kullaka Nancy, ukanxa, por ejemplo, por más qawqha trajes, corbata sañasichiñäni, no importa, lenteniskichiñäni, sa kullaka Nancy, jilata Freddy, jiwasan identidadasaxa es aymara. Aymara, Qullasuyu marka, no importa khaysa Europa marks viajaskichiñäni, no importa que seamos empresario grande, pero nuestra identidad siempre es aymara. Entonces, uka tuqunwa aka jilatas, kullakanaks, hay veces también khitinakatixa jichhürunaka, por ejemplo, uñjatarakiwa, mayormente aka ayllus, markas, comunidades, municipios, uka tuqunakanxa, jichhürunaka, a ver, jilata Freddy, kullaka Nancy, tawaqitunaka, waynanakaw jichhürunakaxa autoridad mantxapxi. Por ejemplo, por Ingavi, Umasuyu, mismo Larecaja, son jóvenes de 25, 30 años ya académicos también, ¿no? Entonces, yo creo, estamos avanzando nomás con tema de la socialización, que no hay que olvidar nuestra identidad. Entonces, ukatwa también hay veces aka liderazgo, uka tuquxa jilata Freddy, kullaka Nancy, jichhürunxa, por ejemplo, hay veces janiwa suma líder utjistuti que tenga ética y principio moral. Janiwa sapintatäkit khaysa liderazgo, khaysa ayllutpacha. Mä lideraxa puriniñapapï sapintata. Kunapachatixa sapintataxa, janipï maysar, maysar unuxkitix, sino tiene un objetivo y un fin dónde va a llegar y cómo va a ser el objetivo de lograr el desarrollo de su comunidad, de su municipio, jach'añchañatak. Entonces, ukatwa jichhürusa, por ejemplo, wali jallallt'atawa aka jilatas, khitinakatixa waynanaka, tawaqunak, por ejemplo, aka Achuqalla markanxa, jovencitos, che, están a sus 21, 22 años, ya están empezando. Y esos hermanos tienen una profesión académica. Y entonces, mayormente, coordinar, viabilizar, socializar, es más rápida, ya ellos tienen esa práctica teórico, entonces ya están evolucionando mayormente. Yo creo de aquí unos 5 o 6 años, hasta 2030, vamos a tener unos buenos líderes aquí en el departamento de La Paz. Y hermano, usted hacía referencia también a un tema que es bastante preocupante y tiene que ver con el tema de tierras, de propiedad. A veces cuando ya la mamá, el papá ya es de avanzada edad, ellos fallecen, los hijos que ya viven en las ciudades, muchas veces por el tema del trabajo, por el tema de vivencia que ya tenemos aquí en las ciudades, no van, pero de acá a unos 5 o 6 años retornan, y no, ellos no se han hecho cargo de nada, retornan al municipio y se encuentran con la sorpresa de que la propiedad ya no les pertenece, porque papá y mamá ya fallecieron y es como si ellos no pertenecieran a esa provincia. ¿No sucede aquello en su municipio, hermano? A ver, mayormente a nivel departamento de La Paz y a nivel Estado Plurinacional, kullaka Nancy, jilata Freddy, janiwa utjiti expropiar. Porque hay veces, hermano y hermana, por ejemplo, mayormente donde nosotros ayudamos los normas, procedimientos, estatutos orgánicos, como lo conocen en la Federación Única, en ese marco, por ejemplo, tienen, hermano, el territorio es ancestral de nuestros ancestros y después a nuestros papás, de nuestros papás a nuestros hijos, digamos, ¿no? Entonces, eso, por ejemplo, no existe, hay que ser concretivo. En tema jurídico, por ejemplo, por más que haya abandonado 3, 4, 5, 6, 7, 10 años o 12 años, la comunidad, o sea, no lo puede tomar. Pero sí lo pueden hacer el desarrollo económico, social, pero las autoridades originarias tienen que trabajar ese terreno para toda la comunidad. Entonces, una vez cuando regrese el hijo, sea de 10 años o 12 años, solo tiene que hacer una identificación, o nieto, digamos, hay veces a los nietos ya nos conocemos, ¿verdad? ¿No? Entonces, o el nieto que llegue a la comunidad, o sea, la ley, el marco del tema de tierra, territorio, no se lo puede expropiar a ese nieto o ese hijo, porque el territorio en los pueblos indígenas originarios es una hereditaria ancestral. Nos han dejado de los abuelos, tatarabuelos a nuestros papás, nuestros papás a nosotros, nosotros a nuestros hijos, nuestros hijos a nuestros nietos. Entonces, por ejemplo, mayormente en nuestra comunidad originaria de lo que es el Ayllu Liki, nosotros esa normativa todavía seguimos. Pero también ha habido, por ejemplo, he estado en Curahuara de Carangas. Ese lado, por ejemplo, mayormente es desierto, no hay mucha producción, solo mayormente crianza de camélidos, ¿no? Entonces, un hermano, por ejemplo, se fue casi 12 años. Ya. Y la comunidad, como siempre también decimos, ese lado mayormente siguen manejando lo que son utawawas. Las utawawas son, por ejemplo, los hermanos que no tienen terreno, ¿no? Entonces, ellos se lo cuidan. Hay veces, hay hermanos residentes que se vienen acá a La Paz, viven, tienen trabajo, pero tienen un utawawa allá que se los cuida sus llamitas, ¿no? Ellos también tendrán un compromiso de un pago o sueldo, o si no, la mitad de sus ganaditos cría, o sea, ¿no? Pero tienen, en ese marco, por ejemplo, allá en Jach'a Carangas, por ejemplo, ese marco pasó, ¿no? Ya papá ha fallecido, el hijo se ha ido al exterior, lado de Brasil se había ido el hermano, pero ya cuando hay veces ya somos a esta edad, ya no nos quieren, pues, en las empresas, ya mayormente buscan jóvenes. Pero ¿qué hacemos nosotros, hermanos? Sí o sí tenemos que regresar a nuestra nacimiento donde hemos salido, ¿no? Claro. A la comunidad, entonces, o al ayllu. Entonces, ¿qué hay? Por ejemplo, la comunidad ya le había dado a un utawawa, o sea, hay donde dice la Constitución también, donde dice, no, hay que expropiar si ya no cumple sus funciones. Pero en tema de originario no existe. O sea, es a nivel nacional la ley normativa y como también el Organismo Internacional de Trabajo, el Convenio 169, enmarca ese tema, ¿no? Entonces, en ese normativo, por ejemplo, la expropiación, hay algunas comunidades, sí, he visto también, por ejemplo, por tema de la Federación Única, ellos dicen, 3 años ya no existe, entonces ese terreno hay que dotarlo a otro, hay que donarlo o hay que venderlo, eso es donde siempre han hecho, pero en ese marco no, hemos visto aquí en provincia Loayza también esto, que un hermano regresa, pero después de lo ello también un poco, mediante una demanda jurídica, el nieto era, ¿no? Regresa y el nieto gana a la comunidad. Por más que la hayan vendido economía, pero donde ha ganado la comunidad y es donde ha recuperado su territorio en ese marco. Entonces, yo así sinceramente, hermana Nancy, no hay expropiación. O sea, no hay, porque esa es la vivencia donde has llegado y de donde vas a regresar siempre es la casa. Hay veces donde más sufren son las hermanas. Hay veces se van a otra provincia o a otro departamento, ¿no? Hay veces por temas familiares se separan y no tienen dónde llegar. Esa hermana sí o sí regresa a la comunidad, pero mientras cuando ya lo han dado a otra persona o a otro comunario, se queda sin tierra, ¿no? Entonces, por eso, Marco, se ha dicho, o sea, está normado también jurídicamente, donde se dice, no hay expropiación, o sea, no pueden expropiar ni siquiera con una resolución originaria, no, porque tú eres dueño legítimo de esa tierra, territorio. No, askiwa jilat kullakanaka, ¿no? Jay uksa tuqita amuyt'araktan, ¿no? Kunatï jichhürunakanxa jay ukay, ¿no? Yaqhipanakaxa sarawayxapxi yaqha markanakar. Jichhaxa yaqhipanakas sistan yaqhip municipio, comunidad taypin provincia tuqinakanxa jank'akiw aparxapxi, ¿no? Y hasta janiw aka ya uso costumbre lurxiti, y hasta janiwa jaqinïxit, y hasta khitirus, y hasta jan ukaxa sindicatos katuntasxi, jay ukhamay, ¿no? Jay ukhamaw makiptaraki jichhürunakan jilat kullakanaka. A ver, jilata, inu saskayätanwa kunatixa wayn tawaqunaka provincia tuqinakat mistusin y hasta kasistanwa profesional mistxapxaraki, askinjama académico, jay ukhamarakiwa, askispaw académico ukat experiencia provincia tuqinakanxa mayacht'asiña, jay ukhamata, kunatix jan walt'äwinakas utji provincia tuqinxa mistañataki, ¿no? Jay ukham mayacht'asiña. Yaqhip tuqinakanxa profesional mistan, y hasta mä ingenieros están agrónomo pasa saranti, kipkaku, no, jupan yuqaqpikirakisa, yatpachat janich. Jay uka pachasiwi utji provincia tuqinakana. Jichhax mä ingenieros están kunjamtix está mä trajin corbatan, ya chinunt'ata, janq'u ajanituni. Jay, pero jank'akiw katuqt'ataxa. Kunats ukham pachasiwinaka utjpacha, janiti jiwas cambiaqasiña utjpacha, kunatix jay ukatakiwa satarakixa aka valores y principios jay ukas utjaraki. Kunats ukhama jiwaskama jan yaqaspachatan, jichhakamas utjaskakiwa, janicha, inasa juman comunidad utjarakchi, janich utjarakchi jilata inu. Ukhamawa jilata Freddy kullaka Nancy, uka tuqunxa, por ejemplo, mä culturjampi katuqawayxtan aka ideología capital colonial sindicalismo europeo uka tuqunxa. Jupanakax, por ejemplo, aka Qullasuyu markar purinipxixa, jupanakaxa uñst'awayapxipï, mä kunamti jilata Freddy siskänxa, janq'u ajañu, jach'a tanxaqi, hasta mä cuerpontata. Entonces, jupanakaxa sapxänwa jiwasanakana, abuelonakas, tatarabuelonakasarux sasin. Nanakapta, nanakaw sum yatipxta. Jumanakax jani kuns yatkaptati, ¿no? Aka gobierno nayrjanaka, por ejemplo, antes del 2005 sapxänwa, uka campesinonakax janiw yatkit kuns, ¿no? Entonces, ukhamarpi jiwasanakaxa uka mä herenciampi katuqawaytanxa. Entonces, jichhürunakas kunamti sasktax jilata Freddy, kunamati ya mä akham q'arjam purini, ya la ratoki ya pucha yuntayapxi, ya hasta guirnaldas uchapxi, pero akham jilata khititixa mä wawa, mä nieto mitski khaya comunidadat, mä profesional, ya hasta jupanakax, ya hasta jupan yuqpakichixa, ya hasta ni jupaw favorecini, uka culturpi jiwasanakaxa yatiqawaytan jichhürkamaxa, kunat uka ñanqha q'aranaka purinipxi aka comunidades, ayllus, uka tuqun, jiwasarux ukpi satantawxistu, o sea, nayaw, yo mando acá, ustedes no son nada, entonces, jichhüruxa, ukampikiw sarastastan, ukatpi, hay veces nanakaxa como Consejo de Gobierno aka Nación Aymara uka tuqunxa sapxayätxa, hay que descolonizar la mentalidad, uka amuyu, uka aru jiwasanakar jaytäwikistux sasin, jumanakax janiw yatkaptat, khitinakas yatixa, y hasta yaqhat anqäxat purin uka jaqinakaw, y hasta ukaru, jichhürunakas uñjtanwa los partidos políticos, y hasta punchunaks lluch'untapxi, hasta reirjamaya, pero jiwasan jilata, ¿no? Kullakanakasa suma yatxatataya, hay veces también, khitinakatix mayormente aka campon jakasipki todavía aka bachillerato, por lo menos hasta sus 18, 19 años tukt'awik uka jilat kullakanakanxa, thakhi sarawi utjchixay. Kunasa necesidad, aka requerimiento utji comunidades, kunanakas, por ejemplo, jupa wawakan ukan faltan, ukanakas, ¿no? Pero ukatxa, purinxa aka mä universidad, aka jach'a uta tuqunxa, jupa juk'ampipi yatxatxi. Entonces, uka jilat kullakanakanxa utjipi, ¿no? Aka kunamatix sayata la experiencia de la vida real, ¿no? Ukatxa utjarakiwa lo que es teórico. Y tiene práctica. Práctica. Entonces, uka jilat kullakanakar jiwasanakatixa, yäqasiñ yatiqsnaxa, uka yäqasïwimpixa, jichhürunakaxa utjistaspapi suma jach'a líder, ¿no? Jani aksaru, uksaru akhama tilnaqtirikix, sino utjaspapï un líder con principio y moral, con ética. Juparuxa. Pero jiwasanakaw jani sum yäqasiñ yatiqktanti, entonces ukatwa jichhürunakasa, por ejemplo, janiwa suma líderes uksanakax utjistitux, sino maysara alkatiri, aksara alkatiri, yasta qullqi uñchikirikipï, jichhürunakansa dirigentes, autoridades originarias uksanakansa sarnaqti. Entonces ukatwa jichhürunakax mayormente jan yäqasiw utjkenti. Entonces armarpayxañawa uka respeto, yaqha janq'a jaqiru yäqaña, ¿no? Entonces, uka tuqunxa, ukatpï satän, hay veces aka libros utji, ¿no? Libro qillqatanakanxa, khitinakats parl, janq'a jaqin qillqatanakpkamaki. Pero jiwasan qillqatasxa, jani ullarañ puerktantix, sino uka janq'u jaqinakan qillqatanakap ulltan, ukat hay veces janiw jiwasanakaxa, mayormente independizañ puerktanti nuestra propio ideología, jiwasa, ya p'iq muyutakiw uñjasisktan, ¿no? Entonces, uka libronakanxa sawixa, janq'a jaqinakar yäqapxam, pero jumanakaxa, janiw jumanakax ukarux purkapxasmata. Entonces, ukampi wali samantatantanwa kullaka Nancy, jilata Freddy. Quizás mä irnaqtataskiwa tema tierra territorio, uka tuqunxa, jichhürunaka, por ejemplo, aka campañas, uka tuqunakanxa utjiwa, mayormente sarantata sasina, capitalismo, ¿no? O Estado republicano, ukar kuttañawa sasina, ¿no? Entonces, ukatawa jichhürunakasa tantachtasita, jichhürunakasa también, jichhüru, por ejemplo, tantachtasitarakiwa aka personalidad jurídica, jichhürunakaxa como pueblos indígenas originarios, uka tuqumpixa, jilata Freddy, también phuqhaskakiraktanwa los requisitos del sindicato agrario, uka tuqu, la ideología europea, uka tuqunakana, ¿no? Entonces, uka tuqunwa mayormente jach'añchata también, qharürusa participatarakiniwa aka sesión, uka tuqurusa, kunataki, qhanañchañataki, porque utjañapawa mä personalidad jurídica, especialmente para las naciones, pueblos indígenas originarios, ¿no? Jiwasanakan janiwa utjiti fundación, posesión, ukanaka, entonces, ukanakawa mayormente jiwasanakanxa jaqukipaña. Entonces, ukanakanwa nanakaxa wali irnaqtasipkarakta, porque qhanañapawa khitisa nación pueblo indígena originario, khitirakisa jani. Por ejemplo, a Constitución Política del Estado, uka plurinacional, uka tuqunxa, el artículo 284 de la Constitución, ukanxa siwa, donde existan o donde se identifiquen, khitinakasa dentro del municipio identificasipxi, khitinakasa janiraki. Entonces, hay una libre determinación y autodeterminación. Entonces, ukampiwa irnaqt'ataski aka jach'añchañataki a las naciones, pueblos indígenas originarios, porque mayormente aka jilata de la gobernación, uka tuqunakanxa sapxiwa, jumanakaxa como nación, pueblo indígena originario, janiwa personalidad jurídica apsusiñ, o sea, jumanakax apsu, reconocitaxapxtaxay, sasa, constitucional, pero hay veces janiw ukhamäkiti en la vida realidad también, porque, por ejemplo, ministerios, direcciones, uka tuqun, kuna proyectonak sumaxa mä jach'añcht'añ muntaxa, y hasta urgente que saptan personalidades jurídicas, sasa, ¿no? Entonces, uka tuqunxa también, jilata Freddy, kullaka Nancy, uka tuqunxa también a las naciones, pueblos indígenas originarios, uñjawiñwa munxarakistu sasina, jumanakaxa organización socialaptaw sasina. Entonces, aka ley 031, uka tuqunxa, por ejemplo, sarakiwa, janiwa aka nación, pueblo indígena originarioxa organización socialakit, sino tiene su institución propia, que es el ayllu, el marka, el suyu, sasina, ¿no? Entonces, uka tuqurwa mä wali jach'añchtataski jilata Freddy, kullaka Nancy, kunataki, porque también utjañapawa hay que reestructurar, o sea, la organigrama de la gobernación. Ahora, en los municipios también hay que reestructurar la organización de los municipios. Jichhürunakanxa mayormente sarantatapï aka kunamati Estado republicano apnaqaskayasnax ukaru. Por ejemplo, hay una ley general en los municipios que es la 482, ¿no? Hay una ley, una sola ley, porque los municipios mayormente tampoco pueden generar leyes, porque no son autónomos. Si esa ley general de 482 no se modifica, entonces todos los municipios, por ejemplo, son abasados de esa ley general nomás, ¿no? Entonces, uka tuqunakanxa también mayormente jach'añchtañapawa los municipios mayormente sus cartas orgánicas Ahora, si no son carta orgánicas, hay que conformar las autonomías también. Entonces, uka tuqunwa jilata Freddy kullaka Nancy, jawillt'ataski también. Esto es una autodeterminación, jilata Freddy kullaka Nancy. Janiruwa khitirusa satarakikit o sometitäkisa sasin, jumanaka akhamapnipxañamaw. La Constitución Política del Estado Plurinacional es clara. Es la libre determinación mediante su autodeterminación. Entonces, uka tuqunwa jilatanaka, kullakanaka, las comunidades originarias, khitinakatixa identificasipta como ayllu, marka, suyu, uka jilat kullakanakaxa, jichhüruwa mantañasa, por ejemplo, como naciones, pueblos indígenas originarios dentro de lo que es la organigrama del departamento de La Paz, ¿no? Porque dentro del Estado plurinacional ya está reconocido mediante la Constitución Política del Estado. Khitinakatixa jilat kullakanaka, jumanaka ch'amt'añ munapta jilat kullakanaka, jawst'anipxasmawa aka numeroru 68 31 44 79, uka tuquru, mayampisa 68 31 44 79, uka tuquru. Entonces, hay veces nayawa contestaskaxa también, quizás kullaka yanapiriraki, hay veces contestarakchini uka tuquna, ¿no? Porque ukanxa qhatiyañ munatawa khitisa nación pueblo indígena originario, khitinakarakisa jani sasina, ¿no? Entonces, ukhamawa jilata Freddy, kullaka Nancy, wali yuspagart'ataptawa, jallallt'awiñäni mayampisa, aksa Radio San Gabriel tuquta sasina, mä jallalla sasina.